الصديق الحقيقي. Баккъала волуш волу доттагӀа, накъост. هو الذي يمشي إليك عندما يبتعد الآخرون. Кхиберш хьуна тӀе цхьа хӀума оттаделча делахь, муха бахьанца делахь, гена бовлучу хенахь, хьуна улле дӀахӀуттуш верг, и ву хьуна хила ма-везза накъост. ليس عظيما, доккха хӀума дац хьуна, أن تصنع 1000 صديق في عام, ахь цхьана шарахь 1000 доттагӀа гулвар. ولكن العظيم أن تصنع صديقا ل1000 عام, доккха хӀума ду хьуна, ахьа 1000 шаранна хьайна доттагӀа вар. Муслимс дуьйцуш хьадис ду хӀара. Цхьа доттагӀа шен накъост волчу хьошалгӀа воьдуш вара боху. АллахӀа малайк дахийтина цунна куьцехь, адамийн куьцехь тӀе а дахийтина. Хьо стенга воьдуш ву, элира цо. Иштта хӀинца юьрта воьдуш ву ша, иштта юьртахь цхьа накъост ву шен, и волчу воьдуш ву ша, элира цо. ТӀаккха элира оцу малайко цуьнга, адамийн суртехь долуш долу малайко: «ХӀунда воьдуш ву хьо и волчу? Цхьа хӀума яла езаш ю цо хьуна, я цхьа гӀуллакх ду хьан и волчохь, дуьненах хӀоттаделла цхьа хӀума ду хьан?» – аьлла. Аьлча, элира цу накъосто: «ХӀан-хӀа, дац, шен Дела шен дуьхьа дукха везаш ву иза. Иштта цундела и волчу зерате воьдуш ву ша». Цу малайко элира: «Ша Дала даийтина малайк ду хьуна. Вайга Дала хьуна хьайн ваша везарх терра, Далла хьо дукха везна ала», аьлла, хаам байтира цо цуьнга. ТӀаккха вайна цунах масал дина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна цхьа бусалба ваша везча, и везий дӀахаийта цуьнга аьлла.